Abhidhammapiṭakaṭṭhamaha paccanīya dukkhapaṭṭhānapālito. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetu dukkha paṭicca nivāraṇa paccayā ca dukkha hetu. Na hetu uttamaṃ paṭicca, na hetu uttamaṃ uppajjati hetupaccayā, na hetu ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cetāsamuṭṭhānā nicca rūpaṃ. Dve khandhe paṭicca dve khandhā cetāsamuṭṭhānā nicca rūpaṃ paṭisandhikā yāva mahābhūtā. Na hetu uttamaṃ paṭicca, na hetu uttamaṃ uppajjati hetupaccayā, na hetu khandhe paṭicca hetu citta paṭisandhikā, na hetu uttamaṃ paṭicca, na hetu ca nānāhetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na nāhetu uttamaṃ paṭicca, na nāhetu uttamaṃ uppajjati hetupaccayā, na nāhetu uttamaṃ paṭicca, na hetu uttamaṃ uppajjati hetupaccayā, na nāhetu uttamaṃ paṭicca, na hetu ca nānāhetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na hetu ca nānāhetu ca dhammā paṭicca, na hetu uttamaṃ uppajjati hetupaccayā, na hetu ca nānāhetu ca dhammā paṭicca, na nāhetu uttamaṃ uppajjati hetupaccayā. Na hetu ca nānāhetu ca dhammā paṭicca, na hetu ca nānāhetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Saṅkhittaṃ. Hetuyā nava ārammaṇe nava āhute nava sahajātavāraṃpi sampayuttavāraṃpi paṭiccavāraṃ saddisaṃ vijahitabbaṃ. Hetu ārammaṇā nānāhetu dhammo nānāhetu tassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nānāhetu dhammo nāhetu tassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nānāhetu dhammo nāhetu tassa ca nānāhetu tassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Nāhetu dhammo nānāhetu tassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nāhetu dhammo nānāhetu tassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nāhetu dhammo nāhetu tassa ca nānāhetu tassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nānāhetu dhammo nānāhetu tassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nānāhetu dhammo nāhetu tassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nānāhetu dhammo nāhetu tassa ca nānāhetu tassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nāhetu ca nānāhetu ca dhammā nāhetu tassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nāhetu ca nānāhetu ca dhammā nānāhetu tassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nāhetu ca nānāhetu ca dhammā nāhetu tassa ca nānāhetu tassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saṅkhittaṃ. Hetuyā tīṇi ārammaṇe nava āhute nava yathākusala diṭṭhi paññāvaraṃ evaṃ viṭhāyitabbā. Sahetukā dukkhā paṭicca nivāraṇa paccayā ca dukkhā hetu. Na sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Vicikicchā sahakaraṃ uddhacca sahakaraṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ nāmarūpaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ nāmarūpaṃ ahaṅkatagata rūpaṃ uppāda rūpaṃ. Na sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Vicikicchā sahakaraṃ uddhacca sahakaraṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā paṭisandhikā vatthuṃ paṭicca. Sahetukā khandhā na sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na sahetuko ca nāhetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi na sahetukañca na ahetukañca dhammaṃ paṭicca na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sahetukañca na ahetukañca dhammaṃ paṭicca na ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sahetukañca na ahetukañca dhammaṃ paṭicca na sahetuko ca na ahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Saṅkhittaṃ. Hetuyā nava ārammaṇe ca āhute nava sahajātavāraṃpi sampayuttavāraṃpi paṭiccavāraṃ saddisaṃ evaṃ viṭhāyitabbā. Hetu ārammaṇā na sahetuko dhammo na sahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sahetuko dhammo na ahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sahetuko dhammo na sahetukassa ca na ahetukassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Na ahetuko dhammo na ahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Tīṇi na sahetuko dhammo na sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saṅkhittaṃ. Hetuyā cha ārammaṇe nava āhute nava yathākusala diṭṭhi paññāvaraṃ evaṃ viṭhāyitabbā. Hetu sampayuttā dukkhā paṭiccavārā na hetu sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na hetu sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na hetu sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na hetu sampayutto ca na hetu sampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na hetu sampayutto dhammo uppajjati nāhetu saṃyojo nāhetu viññutto dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetu saṃyuttassa nāhetu viññuttassa dhammānupassanassa nāhetu saṃyutto dhammānupassanī hetupaccayā. Tīṇi sākita. Hetuyā nava ārammaṇe cha ugghane nava sahassārammanaṃpi pañcārammaṇampi sabbattha ugghahetabbaṃ. Hetū sahetukā dukkhāparittavāya. Nāhetu ceva nāhetu ca nāhetu kiñca dhammānupassanassa nāhetu ceva nāhetu na hi ahetuko ca dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetu ceva na ahetu kiñca dhammānupassanassa na ahetuko ceva nāhetu ca dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetu ceva nāhetu kiñca dhammānupassanassa nāhetu ceva na ahetuko ca nāhetuko ceva na ca hetu ca dhammānupassanī hetupaccayā. Na ahetukaṃ ceva na ca nāhetuṃ ca dhammānupassanassa na ahetuko ceva na nāhetuko ca dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetukaṃ ceva na nāhetuṃ ca dhammānupassanassa nāhetu ceva nāhetuko ca dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetukaṃ ceva na nāhetuṃ ca dhammānupassanassa nāhetuko ca nāhetuko ceva nāhetu ca dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetu ceva nāhetukaṃ ca nāhetukaṃ ceva na nāhetuṃ ca dhammānupassanassa nāhetu ceva na ahetuko ca dhammānupassanī hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava ārammaṇe nava ugghane nava sahassārammaṇampi pañcārammaṇampi sabbattha ugghahetabbaṃ. Hetūhetu saṃyuttā dukkhāparittavāya. Nāhetu ceva nāhetu viññuttassa dhammānupassanassa nāhetu ceva nāhetu viññutto dhammā viññutto ca dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetu ceva nāhetu viññuttassa dhammānupassanassa nāhetu viññutto ceva na ca nāhetu ca dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetu ceva nāhetu viññuttassa dhammānupassanassa nāhetu ceva nāhetu viññutto ca nāhetu viññutto ceva nāhetu ca dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetu viññuttaṃ ceva na nāhetuṃ ca dhammānupassanassa nāhetu viññutto ceva nāhetu ca dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetu viññuttaṃ ceva na nāhetuṃ ca dhammānupassanassa nāhetu ceva nāhetu viññutto ca dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetu viññuttaṃ ceva na nāhetuṃ dhammānupassanassa nāhetu ceva nāhetu viññutto ca nāhetu viññutto ceva na nāhetu dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetu ceva nāhetu viññuttassa nāhetu viññuttaṃ ceva na nāhetuṃ ca hetuṃ ca dhammānupassanassa nāhetu ceva nāhetu viññutto ca dhammānupassanī hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava ugghane nava sabbattha ugghahetabbaṃ. Nāhetu sahetukā dukkhāparittavāya. Nāhetu na sahetukā dhammānupassanassa nāhetu sahetuko na sahetuko dhammānupassanī hetupaccayā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā nāhetu na sahetukā dhammānupassanassa nāhetu nāhetuko dhammānupassanī hetupaccayā. Parittaññāṇaṃ vatthuṃ paṭicca nāhetu sahetuko sahetukā khandhā nāhetu na sahetukā dhammānupassanassa nāhetu na sahetuko ca nāhetu nāhetuko ca dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetu nāhetukā dhammānupassanassa nāhetu nāhetuko dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetu nāhetukā dhammānupassanassa nāhetu na sahetuko dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetu nāhetukā dhammānupassanassa nāhetu na sahetuko ca nāhetu nāhetuko ca dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetu na sahetukaṃ ca nāhetu nāhetukaṃ ca dhammānupassanassa nāhetu na sahetuko dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetu na sahetukaṃ ca nāhetu nāhetukaṃ ca dhammānupassanassa nāhetu nāhetuko dhammānupassanī hetupaccayā. Nāhetu na sahetukaṃ ca nāhetu nāhetukaṃ ca dhammānupassanassa nāhetu na sahetuko ca nāhetu nāhetuko ca dhammānupassanī hetupaccayā. Saṅkhittaṃ. Hetuyā nava ārammaṇe cattāri ugghane nava sahassārammaṇampi saṃyuttārammaṇampi parittavāya sāditaṃ ārammaṇaṃ nāhetu na sahetuko dhammo nāhetu tassa na sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nāhetu na sahetuko dhammo nāhetu tassa na ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nāhetu nāhetuko dhammo nāhetu tassa nāhetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nāhetu na sahetuko dhammo nāhetu tassa na sahetukassa ahetukatā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Taṅkhaṇ ārammaṇañca ariyavare tattha ahetuko saccaṃ naiddhikaṃ. Dhammapaccayā dukkhāpaṭicchā cīvarapaccayā nālapaccayā dhammāpaṭicchā nālapaccayā dhammūpasamo hetupaccayā hetuyā ekantaphalaṃ vuṭṭhāyo. Nālapaccayā dhammo nālapaccayatā dhammatā hetupaccayena paccayo. Dhammapaccayā dhammo nālapaccayatā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Taṅkhaṇ hetuyā ekaṃ ārammaṇaṃ dviphalaṃ vuṭṭhāyo. Taṅkhaṇ dukkhāpaṭicchā vā nātaṅkhaṇ dhammāpaṭicchā nātaṅkhaṇo dhammo ūpajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ dhammapaccayā dukkhātaṭṭhitaṃ. Taṇhitaṭṭhā dukkhāpaṭicchā vā nātaṇhitaṭṭhā dhammāpaṭicchā nātaṇhitaṭṭho dhammo ūpajjati hetupaccayā nātaṇhitaṭṭhā dhammāpaṭicchā nāhānitaṭṭho dhammo ūpajjati hetupaccayā nātaṇhitaṭṭhā dhammāpaṭicchā nātaṇhitaṭṭho ca nāhānitaṭṭho ca dhammo ūpajjati hetupaccayā. Taṅkhaṇ hetuyā tīṇi tappaṭikā dukkhāpaṭicchā cīvaraṃ nātappaṭikaṃ dhammāpaṭicchā nātappaṭiko dhammo ūpajjati hetupaccayā nātappaṭikā dhammāpaṭicchā nāhappaṭiko dhammo ūpajjati hetupaccayā nātappaṭikā dhammāpaṭicchā nātappaṭiko ca nāhappaṭiko ca dhammo ūpajjati hetupaccayā nāhappaṭikā dhammāpaṭicchā nāhappaṭiko dhammo ūpajjati hetupaccayā. Tīṇi nātappaṭikā nāhappaṭikā dhammāpaṭicchā nātappaṭiko dhammo ūpajjati hetupaccayā. Tīṇi taṅkhaṇ hetuyā nava ārammaṇaṃ ekaṃ sahassaraṃ vāraṃ bhikkhusaṃyuttā vāraṃ vippamuttajjhā vāraṃ taṭṭhitaṃ. Nātappaṭiko dhammo nātappaṭikatā dhammatā hetupaccayena paccayo. Nātappaṭiko dhammo nāhappaṭikatā dhammatā hetupaccayena paccayo. Nātappaṭiko dhammo nātappaṭikatā ca nāhappaṭikatā ca dhammatā hetupaccayena paccayo. Nātappaṭiko dhammo nātappaṭikatā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Nāhappaṭiko dhammo nātappaṭikatā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Taṅkhaṇ hetuyā tīṇi ārammaṇaṃ dve adhipatiyā satta ariyapuggalā nava. Rūpī dukkhāpaṭicchā dvārāpaṭicchā vā narūpī dhammāpaṭicchā narūpī dhammo ūpajjati hetupaccayā narūpī dhammāpaṭicchā narūpī dhammo ūpajjati hetupaccayā narūpī dhammāpaṭicchā narūpī ca narūpī ca dhammo ūpajjati hetupaccayā narūpī dhammāpaṭicchā narūpī dhammo ūpajjati hetupaccayā narūpī dhammāpaṭicchā narūpī dhammo ūpajjati hetupaccayā narūpī dhammāpaṭicchā narūpī ca narūpī ca dhammo ūpajjati hetupaccayā narūpī ca narūpī ca dhammāpaṭicchā narūpī dhammo ūpajjati hetupaccayā narūpī ca narūpī ca dhammāpaṭicchā narūpī dhammo ūpajjati hetupaccayā narūpī ca narūpī ca dhammāpaṭicchā narūpī ca narūpī ca dhammo ūpajjati hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇaṃ tīṇi āhuriyā nava sahassaraṃ vāraṃ bhiyyañca vāraṃ bhiyyaṃ vuṭṭhāyo. Lokiyā dukkhāpaṭicchā vā nalokiyā dhammāpaṭicchā nalokiyo dhammo ūpajjati hetupaccayā nalokiyā dhammāpaṭicchā nalokuttaro dhammo ūpajjati hetupaccayā nalokiyā dhammāpaṭicchā nalokiyo ca nalokuttaro ca dhammo ūpajjati hetupaccayā nalokuttarā dhammāpaṭicchā nalokuttaro dhammo ūpajjati hetupaccayā nalokiyā ca nalokuttarā ca dhammāpaṭicchā nalokuttaro dhammo ūpajjati hetupaccayā. Taṅkhaṇ hetuyā pañca ārammaṇaṃ dve āhuriyā pañcaphalaṃ vuṭṭhāyo. Na kenaci viññūhīyā dukkhāpaṭicchā vā kenaci viññūhīyā dhammāpaṭicchā kenaci viññūhiyo dhammo ūpajjati hetupaccayā kenaci viññūhīyā dhammāpaṭicchā na kenaci viññūhiyo dhammo ūpajjati hetupaccayā kenaci viññūhīyā dhammāpaṭicchā na kenaci viññūhiyo ca na kenaci viññūhiyo ca dhammo ūpajjati hetupaccayā na kenaci viññūhīyā dhammāpaṭicchā na kenaci viññūhiyo dhammo ūpajjati hetupaccayā. Tīṇi na kenaci viññūhīyā ca na kenaci viññūhīyā ca dhammāpaṭicchā na kenaci viññūhiyo dhammo ūpajjati hetupaccayā. Tīṇi taṅkhaṇ hetuyā nava āhuriyā navaphalaṃ vuṭṭhāyo. Samudaya dukkhaṃ niṭṭhitaṃ. Athavā dukkhāpaṭicchā vā athavā dhammāpaṭicchā no athavā dhammo ūpajjati hetupaccayā no athavā dhammāpaṭicchā no athavā dhammo ūpajjati hetupaccayā no athavā dhammāpaṭicchā no athavā ca no athavā ca dhammo ūpajjati hetupaccayā na no athavā dhammāpaṭicchā na no athavā dhammo ūpajjati hetupaccayā. Tīṇi no athavā ca na no athavā ca dhammāpaṭicchā no athavā dhammo ūpajjati hetupaccayā no athavā ca na no athavā ca dhammāpaṭicchā na no athavā dhammo Na tātvā namāmariṃsu, na tātvā namāmupajjare, hetupaccayo. Na tātvā namāmariṃsu, na tātvā namāmupajjare, hetupaccayo. Na tātvā namāmariṃsu, na tātvā hossa, na tātvā hossa namāmupajjare, hetupaccayo. Na tātvā namāmariṃsu, na tātvā namāmupajjare, hetupaccayo. Na tātviṃsu, na tātviṃsu namāmariṃsu, na tātvā namāmupajjare, hetupaccayo. Hetuyo passa ārammaṇe dve avagate passa tapparaviṭṭhāya atvātaṃvimuttadukkhaparissavāhaṃ. Na atvātaṃvimutto namāmariṃsu, na atvātaṃvimutto namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvātaṃvimutto namāmariṃsu, na atvātaṃvimutto namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvātaṃvimutto namāmariṃsu, na atvātaṃvimutto namāmariṃsu, na atvātaṃvimutto namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvātaṃvimutto namāmariṃsu, na atvātaṃvimutto namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvātaṃvimutto namāmariṃsu, na atvātaṃvimutto namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvātaṃvimutto namāmariṃsu, na atvātaṃvimutto, na atvātaṃvimutto namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvātaṃvimuttiṃsu, na atvātaṃvimuttiṃsu namāmariṃsu, na atvātaṃvimutto namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvātaṃvimuttiṃsu, na atvātaṃvimuttiṃsu namāmariṃsu, na atvātaṃvimutto namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvātaṃvimuttiṃsu, na atvātaṃvimuttiṃsu namāmariṃsu, na atvātaṃvimutto, na atvātaṃvimutto namāmupajjare, hetupaccayo. Dakkhitāya hetuya nava ārammaṇe cha avagate nava tapparaviṭṭhāya atvātaṃvimutto dukkhaparissavāhaṃ. Na atvā, na atvātaṃviṃseva, na atvātaṃviṃseva, na atvātaṃviṃsu namāmariṃsu, na atvā hosseva, na atvā hossa namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvāviṃseva, na atvāviṃsu namāmariṃsu, na atvāviṃseva, na atvā hosseva, na atvā hossa, na atvā namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvāviṃseva, na atvāviṃsu namāmariṃsu, na atvā hosseva, na atvā hossa, na atvā hosseva, na atvā hossa, atvā hossa namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvāviṃseva, na atvā hossa, atvā namāmariṃsu, na atvā hosseva, na atvā hossa, atvā namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvāviṃseva, na atvā hossa, atvā namāmariṃsu, na atvā hosseva, na atvā hossa namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvāviṃseva, na atvā hossa, atvā namāmariṃsu, na atvā hosseva, na atvā hossa, na atvā hosseva, na atvā hossa, atvā namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvāviṃseva, na atvāviṃsu, na atvā hosseva, na atvā hossa, atvāviṃsu namāmariṃsu, na atvā hosseva, na atvā hossa namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvāviṃseva, na atvāviṃsu, na atvāviṃseva, na atvā hossa, atvā namāmariṃsu, na atvā hosseva, na atvā hossa, atvā namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvā hossa, na atvā, na atvā hossa, na atvā, na atvāviṃsu, na atvā, na atvā hosseva, na atvā hosseva, atvāviṃsu namāmariṃsu, na atvā hosseva, na atvā hossa, na atvā hosseva, na atvā hossa, atvā hossa namāmupajjare, hetupaccayo. Dakkhitāya hetuya nava ārammaṇe nava avagate nava tapparaviṭṭhāya atvā atvātaṃvimuttadukkhaparissavāhaṃ. Na atvā atvāviṃseva, na atvāvimuttaṃsu namāmariṃsu, na atvā hosseva, na atvāvimuttaṃsu namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvāviṃseva, na atvāvimuttaṃsu namāmariṃsu, na atvāvimuttoseva, na atvā hossa, atvā namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvāviṃseva, na atvāvimuttaṃsu namāmariṃsu, na atvā hosseva, na atvāvimuttaṃsu, na atvāvimuttoseva, na atvā hossa namāmupajjare, hetupaccayo. Atvāvimuttaṃseva, na atvā hossa, atvāviṃsu namāmariṃsu, atvāvimuttoseva, na atvā hossa, atvā hossa namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvāvimuttaṃseva, na atvā hossa, atvāviṃsu namāmariṃsu, atvā hosseva, atvāvimuttaṃsu namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvāvimuttaṃseva, na atvā hossa, atvā namāmariṃsu, na atvā hosseva, atvā, na atvāvimuttaṃsu, na atvāvimuttoseva, na atvā hossa, atvā hossa namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvāviṃseva, na atvāvimuttaṃsu, na atvāvimuttoseva, na atvā hossa, atvā hossa namāmariṃsu, na atvā hosseva, na atvāvimuttaṃsu namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvāviṃseva, atvāvimuttaṃsu, na atvāvimuttoseva, na atvā hossa, atvāviṃsu namāmariṃsu, atvāvimuttoseva, na atvā hossa, atvā namāmupajjare, hetupaccayo. Na atvāviṃseva, atvāvimuttaṃsu, na atvāvimuttaṃseva, na atvā hossa, atvā Dvaṃ satamaddakkhuṃ. Na āsavo ceva na āsavā uppayutto ca, na āsavā uppayutto ceva nāno ca āsavo ca dhammavupassati, hetupaccayā saṅkhitaṃ hetuyā neva ārammaṇena vā aviddena vā sabbattha aviddhāya. Āsavā uppayuttā dukkhā paṭicca. Āsavā uppayuttā nāsavā nāsāsavā dhammapaṭicca. Āsavā uppayutto nāsāsavo dhammavupassati, hetupaccayā. Āsavā uppayuttā nāsāsavā dhammapaṭicca. Āsavā uppayutto nāsāsavo dhammavupassati, hetupaccayā. Āsavā uppayuttā nāsāsavā dhammapaṭicca. Āsavā uppayutto nāsāsavo ca, āsavā uppayutto nāsāsavo ca dhammavupassati, hetupaccayā. Āsavā uppayuttā na anāsavā dhammapaṭicca. Āsavā uppayutto na anāsavo dhammavupassati, hetupaccayā. Āsavā uppayuttā na sāsavañca na āsavā vippayuttā na anāsavañca dhammapaṭicca. Āsavā uppayutto na anāsavo dhammavupassati, hetupaccayā saṅkhitaṃ hetuyā pañca ārammaṇatthāya aviddhe pañca sabbattha aviddhāya. Sāsavākussakaṃ niṭṭhikaṃ. Saṃyojanadukkhasaṃyojana dhammapaṭicca. Saṃyopaṭicca saṃyojano dhammavupassati, hetupaccayā. Saṃyojana dhammapaṭicca. Nānusaṃyojano dhammavupassati, hetupaccayā. Nosaṃyojana dhammapaṭicca. Nosaṃyojano ca nānusaṃyojano ca dhammavupassati, hetupaccayā. Nānusaṃyojana dhammapaṭicca. Nānusaṃyojano dhammavupassati, hetupaccayā. Nānusaṃyojana dhammapaṭicca. Nosaṃyojano dhammavupassati, hetupaccayā. Nānusaṃyojana dhammapaṭicca. Nosaṃyojano ca nānusaṃyojano ca dhammavupassati, hetupaccayā. Nosaṃyojane ca nānusaṃyojane ca dhammapaṭicca. Nosaṃyojano dhammavupassati, hetupaccayā. Nosaṃyojane ca nānusaṃyojane ca dhammapaṭicca. Nānusaṃyojano dhammavupassati, hetupaccayā. Nosaṃyojane ca nānusaṃyojane ca dhammapaṭicca. Nosaṃyojano ca nānusaṃyojano ca dhammavupassati, hetupaccayā. Hetuyā neva ārammaṇena vā aviddhena vā sabbattha aviddhāya. Saṃyojanīyā dukkhā na saṃyojanīyā dhammapaṭicca. Saṃyojanīyo dhammavupassati, hetupaccayā. Nasaṃyojanīyā dhammapaṭicca. Nasaṃyojanīyo dhammavupassati, hetupaccayā. Nasaṃyojanīyā dhammapaṭicca. Nasaṃyojanīyo ca asaṃyojanīyo ca dhammavupassati, hetupaccayā. Nasaṃyojanīyā dhammapaṭicca. Asaṃyojanīyo dhammavupassati, hetupaccayā. Nasaṃyojanīye ca asaṃyojanīye ca dhammapaṭicca. Nasaṃyojanīyo dhammavupassati, hetupaccayā saṅkhitaṃ hetuyā pañca ārammaṇe dve aviddhe pañca sabbattha aviddhāya. Saṃyojanasampayuttā dukkhā nasaṃyojanasampayuttā dhammapaṭicca. Nasaṃyojana sampayutto dhammavupassati, hetupaccayā. Nasaṃyojanasampayuttā dhammapaṭicca. Nasaṃyojana vippayutto dhammavupassati, hetupaccayā. Nasaṃyojanasampayuttā dhammapaṭicca. Nasaṃyojanasampayutto ca nasaṃyojana vippayutto ca dhammavupassati, hetupaccayā. Nasaṃyojana vippayuttā dhammapaṭicca. Nasaṃyojana vippayutto dhammavupassati, hetupaccayā. Nasaṃyojana vippayuttā dhammapaṭicca. Nasaṃyojana sampayutto dhammavupassati, hetupaccayā. Nasaṃyojana vippayuttā dhammapaṭicca. Nasaṃyojana sampayutto ca nasaṃyojana vippayutto ca dhammavupassati, hetupaccayā. Nasaṃyojana sampayutte ca nasaṃyojana vippayutte ca dhammapaṭicca. Nasaṃyojana sampayutto dhammavupassati, hetupaccayā. Nasaṃyojana sampayutte ca nasaṃyojana vippayutte ca dhammapaṭicca. Nasaṃyojana vippayutto dhammavupassati, hetupaccayā. Nasaṃyojana sampayutte ca nasaṃyojana vippayutte ca dhammapaṭicca. Nasaṃyojana sampayutto ca nasaṃyojana vippayutto ca dhammavupassati, hetupaccayā. Hetuyā neva ārammaṇe ca aviddhe neva sabbattha aviddhāya. Saṃyojanasaṃyojanīyā dukkhā saṃyojane ceva asaṃyojanīye ca dhammapaṭicca. Saṃyojano ceva asaṃyojanīyo ca dhammavupassati, hetupaccayā. Nasaṃyojane ceva nasaṃyojanīye ca dhammapaṭicca. Asaṃyojanīyo ceva nānusaṃyojaniyo ca dhammavupassati, hetupaccayā. Nasaṃyojane ceva asaṃyojanīye ca dhammapaṭicca. Nasaṃyojano ceva asaṃyojaniyo ca nāsaṃyojaniyo dhammo ceva asaṃyojano ca dhammavupassati, hetupaccayā. Nasaṃyojanīye ceva nāno ca saṃyojana dhammapaṭicca. Nasaṃyojanīyo ceva nāno ca saṃyojano dhammavupassati, hetupaccayā. Tīṇi. Nasaṃyojane ceva nasaṃyojanīyo janīye ca nāsaṃyojanīye ca dhamma na Na no tiññosaniṃsu dhammapariṃsu, na tiññosano ceva na atiññosaniṃsu uttamo uppajjati hetupaccayāti. Ne hetu na vā ārammaṇena vā ūhitavā tappatā viṭhāya tiññosana atiññosanasampayuttā dukkhā tiññosanā ca ceva na tiññosana uppayuttañca dhammapariṃsu, na tiññosano ceva na tiññosana uppayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na tiññosane ceva na tiññosane vippayuttañca dhammapariṃsu, na tiññosana vippayutto ceva na no tiññosano ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na tiññosane ceva na tiññosana vippayutto dhammo vippayuttañca dhammapariṃsu, na tiññosanasano ceva na tiññosana vippayutto ca, na tiññosana vippayutto ceva na no ca tiññosana dhamma tiññosa dhamma uppajjati hetupaccayā. Na tiññosana vippayuttaṃ ceva na no ca tiññosana dhammapariṃsu, na tiññosana vippayutto ceva na no ca tiññosana dhammo tiññosana dhamma uppajjati hetupaccayā. Na tiññosana vippayuttaṃ ceva na no ca tiññosana dhammapariṃsu, na tiññosano ceva na tiññosana vippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na tiññosana vippayuttaṃ ceva na no ca tiññosana dhammapariṃsu, na tiññosanasano ceva na tiññosana vippayutto ca, na tiññosana vippayutto ceva na no ca tiññosana ca dhamma uppajjati hetupaccayā. Na tiññosane ceva na tiññosana vippayuttaṃ ca, na tiññosana vippayuttaṃ ceva na no ca tiññosane ca dhammapariṃsu, na tiññosano ceva na tiññosana vippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi saṅkhittaṃ. Hetu na vā ūhitena vā tappatā viṭhāya tiññosana vippayuttā tiññosanīyā dukkhā tiññosana vippayuttā tiññosanīyā dhammapariṃsu, tiññosana vippayutto tiññosanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tiññosana vippayuttā na tiññosanīyā dhammapariṃsu, tiññosana vippayutto na tiññosanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tiññosana vippayuttā na tiññosanīyā dhammapariṃsu, tiññosana vippayutto na tiññosanīyo dhammo uppajjati, tiññosano ca na tiññosana vippayutto na tiññosanīyo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Tiññosana vippayuttā na atiññosanīyā dhammapariṃsu, tiññosana vippayutto na atiññosanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tiññosana vippayuttā na atiññosanīyañca, tiññosana vippayuttā na atiññosanīyañca dhammapariṃsu, tiññosana vippayutto na atiññosanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṅkhittaṃ. Hetuyābhiñca aviriyaṃ